olen dokumentaalfilmi režissöör. Ja oma viimase filmi tegin ma 82-aastasest Eesti nunnast, ema Kseeniast, kes elab Jeruusalemmas Vene õigeusu kloostris Õlimäel. Ja rääkides vabadusest, on klooster väga huvitav näide, sest ühest küljest on see selline füüsiliselt väga piiratud ruum, mis on ümbritsetud kõrgete müüridega ja kust sisse välja käimiseks on vaja eriluba. Teisest küljest on see väga hierarhiline süsteem. Et see põhiline aspekt sinna minnes ongi see, et sa pead maha suruma selle oma mina, kõik oma soovid, tahtmised, ihad ja seal olles täielikult alluma. Peanunnale, preestritele, jumalale. Nüüd ema Kseenia, kellel on selja taga väga värvikas elu, on selles raamistikus omaette põnev juhtum nii-öelda, sest läbi elu üks tema sellised nagu põhilisi käivitavaid jõude oligi tema isiklik vabadus. See oli talle kõige tähtsam, et erinevatel eluperioodidel ta oli mõningatest inimestest ja oludest sõltuv. Ja kõik, mis ta tegi, oli seotud sellega, et ta tahtis saada vabaks. Ta tahtis ise otsustada, ta tahtis ise teha. Ja noh, tänu sellele muidugi oma isiklikus elus tegi ta nagu hästi radikaalseid valikuid. Nüüd on ta olnud siis üle 20 aasta kloostris. Ja see, et ta kloostris jõudis, oli väga, väga läbikaalutletud otsus. Ja seda on nüüd näha kõiges, mis ta teeb. Et ta on nagu väga pühendunud ja selles piiratuses väga enesekindel. Ta on sinna jõudnud teadlikult. Et ta on teadlikult loobunud oma vabadusest. Et see sisemine kasvamine tema sees oli nii jõuline, et kõik see väline muutus järgjärgult ebaoluliseks. Ja nüüd kloostis saabki ta tegeleda sellega, mis on talle kõige olulisem. Ehk siis palvetamine ja Jumala teenimine. Ja siis sa tõotad, et sa oma maapealsete päevade lõpuni ei lahku siit kloostrist. Jumal on minu isa ja kirik on minu ema, teisi mul ei ole. Ja see on elu täielik muutus, mina tean. Sest ma olen selle läbi teinud. Osade naistega on läinud seal nii, et nad on sattunud sinna juhuslikult või siis kuidagi on elus midagi halvasti läinud. Või siis on terve grupp araabia naisi, kes lapsena toodi sinna kloostrisse. Nende perekond andis nad ära. Nii et nendest kiirgab seda, just nimelt seda ebakindlust ja seda mitte rahulolematust, sest keegi teine otsustas nende vabaduse üle. Neil jääb elu lõpuni see küsimus, et mis oleks, kui ma oleks ise saanud selle valiku teha. Päris tihti on ju see, et kas see vabadus ongi siis peamine eesmärk.